A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac. Za'gengh mbuo mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix, jiex norm leiz-baaix mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem maiv gunv mbuo zuqc buangh ging-borqc nyei jauv fai ni, buangh baamh gen you-nzauh kuonx naanc nyei jauv. Naaiv se benx ba'tong dongh mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen buangh nyei, mv baac mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv gorngv naaiv baamh gen mbuo hnangv kaeqv mienh nor, liuz maaih hnoi mbuo nzuonx mingh yietc liuz yiem nyei dorngx se kuh yiem, maiv maaih you-nzauh, maiv maaih zeqc naanc, maiv maaih kuonx hnyouv nyei jauv naaic se yiem tin-dorngh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo hiuv gorngv mbuo buangh nyei se benx dangh baav hnangv, mv baac mbuo kaux bangc Tin-Hungh bun mbuo haih jiex duqv mingh oc. Yie Jiem En fin-saeng orqc, nzuonx daaih buangh mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih norm-norm leiz-baaix hmz mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv Ging-Sou nyei waac. Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh yaac fih hnangv nyei aengx borqv jienv orqc, gorngv taux Gong-Zoh Sou. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux Baulo nyei nyungc zeiv gorngv ninh lorz qangx zoux zingh ginx. Weic naaiv mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh mingh taux haaix, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh maaih hnyouv zanc-zanc oix zoux zingh ginx. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv bun ninh cingx daaih zoux zingh ginx bun maiv gunv Janx-Baeng, maiv gunv Yiutai Mienh, haaix fingx mienh yaac fih hnangv, ninh oix bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hnamv daaih mouz laanh mienh dongh sienx Yesu, mbuo dauh dauh maaih mbuo ganh nyei zingh ginx waac, mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu zeiz nyei fai? Fai se gorngv mbuo nyei zingh ginx waac maiv mengh, fai mbuo mv bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx Yesu se haaix zanc hnangv haaix nor, bun cing mbuo mv nangc bieqc hnyouv taux sienx fim nyei jauv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hiuv duqv ganh nyei zingh ginx waac se hnangv haaix. Yie jangx zuqc yie dorh jiu-baang taux 20 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv oc. Yie ndau wuov yiem jiu-baang nyei ziangh hoc se gorngv maaih haaix dauh daaih zoux leiz-baaix fai mienh lunx mienh ninh mbuo bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix, yie nyei gong se dorh ninh mbuo, tengx ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux. Ndaangc oix njaaux fai ndaangc dorh ninh mbuo, mbuo oix muangx ninh mbuo zingh ginx waac. Liuz jiex daaih camv hnyangx aqv oc, maaih deix mienh lunx mienh bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix. Liuz naaic yie mbuo oix hiuv duqv ninh mbuo zingh ginx waac nor, mbuox ninh mbuo gorngv, Youz aac, muoc, tov meih tengx fiev meih nyei zingh ginx waac fai zoux zingh ginx bun fin-saeng fai bun yie duqv muangx weic zuqc yie haih bieqc hnyouv haih tengx meih. Se gorngv meih mv gaengh bieqc hnyouv fai mv hiuv duqv sienx fim nyei jauv, oix hnangv haaix nor tengx meih jiez gorn. Naaiv se mbuo nyei mbaeqc, mbuo nyei mouz deic, se weic oix bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux sienx fim nyei jauv. Mv baac gorngv mbuo buangh jaax yiem leiz-baaix hnoi daaih zoux leiz-baaix, liuz mbuo mbuox liuz ninh mbuo mingh aengx dieh norm leiz-baaix, se gorngv haih fiev duqv nor, i ziex norm leiz-baaix dorh daaih bun fin-saeng caux jienv oix muangx meih nyei zingh ginx waac. Maaih camv dauh mienh lunx mienh fai maaih camv dauh gamh nziex, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux zingh ginx fai mv hiuv duqv hnangv haaix nor fiev, cingx daaih dauh baav mv daaih zoux leiz-baaix. Baac haaix jangx kuh jatv nyei mv baac, baac haaix jangx bun mbuo duqv hoqc hiuv caux jienv oc. Maaih ziex dorh mienh lunx mienh gamh nziex haic gorngv taux hnangv haaix nor zoux zingh ginx fai fiev ninh mbuo nyei zingh ginx waac, cingx daaih camv dauh gamh nziex mv gaamv mingh buangh fin-saeng fai maiv gaamv mingh zoux leiz-baaix weic zuqc gamh nziex dangh fin-saeng aengx naaic taux ninh zingh ginx waac. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih mbuo nyei zingh ginx waac zeiz nyei fai? Mbuo mv horpc zuqc gamh nziex dongh Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc mbuo taan bun ganh dauh zeiz nyei fai? Mbuo mv horpc zuqc gamh nziex gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gamh nziex se gorngv Tin-Hungh zoux haaix nyungc gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc dongh oix zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo a'hneiv taan kuv fienx, a'hneiv zoux zingh ginx bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo za'gengh zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv mbuo za'gengh benx yietc dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv ganh se zuiz-mienh liuz Tin-Hungh korv-lienh guangc meih nyei zuiz, meih hnangv haaix bingx duqv jienv? Meih hnangv haaix gamh nziex oix zuqc gorngv mbuox mienh? Meih daaux nzuonx meih oix zuqc a'hneiv ceng Tin-Hungh maiv zeiz? Gorngv maaih mienh naaic taux, O, yie gengh a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx yie, hnangv haaix nor njoux yie nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv dingc Yesu se dongh mbuo nyei Njoux Ziouv, maaih haaix nyungc oix zuqc gamh nziex? Weic zuqc mbuo a'hneiv taan. Mv baac dongh mbuo gamh nziex, dongh mienh lunx mienh gamh nziex, fai dongh mienh lunx mienh maiv gaamv hiuv duqv hnangv nor gorngv zingh ginx waac, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv dingc gorngv za'gengh zoix yungz nyei jauv se hnangv haaix. Fai benx mingh duqv za'gengh ninh mbuo maiv bieqc hnyouv taux zoix yungz nyei jauv fai ni? Fai ninh mbuo gan domh mienh sienx daaih fai ni? Fai guaih duqv mbuox heuc sienx Yesu nyei mienh mv baac maiv bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv, fai maiv duqv maaih sienx fim, fai maiv gaengh hiuv duqv dingc weic naaiv cingx daaih gamh nziex, zeiz nyei fai? Mv baac maiv horpc zuqc gamh nziex taux guangc leiz-baaix, mv horpc zuqc gamh nziex taux mingh zoux leiz-baaix. Mbuo daaux nzuonx gamh nziex liuz mbuo oix zuqc longc ziangh hoc hoqc hiuv, zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh fin-saeng fai maiv haaix dauh dingc meih nyei zuiz se gorngv meih maiv haih zoux zingh ginx, zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh longc meih nyei zuiz, mv baac ziex dauh oix tengx meih bun meih duqv taan. Liuz se gorngv meih maiv haih, fin-saeng fai haaix dauh dongh tengx mbuo naaic, ninh mbuo oix tengx mbuox meih, bun meih porv mengh, bun meih bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv hnangv haaix, zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh lunx mienh aac, ih hnoi se gorngv meih benx mienh lunx mienh fai mbuo mv gunv benx mienh lunx mienh fai dorh mienh yaac baac, se gorngv ih hnoi meih jangx sienx Yesu daaih, liuz maaih fin-saeng, maaih haaix dauh zoux zunh doz mienh daaih mbuox meih naaic meih nyei zingh ginx waac, gunv jorm hnyouv nyei caux ninh mbuo jiu tong oc. Mv dungx biaux, mv bieqc hnyouv gunv naaic. Liuz gunv zaah mangc gaax mbuo sienx Yesu nyei jauv naaic horpc fai maiv horpc, fai sienx gan domh mienh bieqc hnyouv fai maiv gaengh bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv fai zoix yungz daaih nyei jauv. Weic naaiv benx longc jienv haic bun mbuo duqv zaah mangc, zeiz nyei fai? Weic naaiv norm-norm jiu-baang, dauh dauh jiu-baang mienh muoz bieqc daaih zoux leiz-baaix, jiu-baang bieiv nyei gong se oix zuqc zaah mangc taux ninh mbuo nyei lingh wuonh gorngv ninh mbuo zoix yungz daaih se hnangv haaix, liuz oix zuqc hnangv haaix nor tengx ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Weic naaiv mbuo hnangv haaix nor haih tengx ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv? Naaiv se benx fin-saeng nyei gong, se benx dongh longc jienv haic nyei gong, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, bun ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim, haih zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx. Naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang fai jiu-baang nyei gong-bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo hnangv haaix nor hnamv taux zingh ginx nyei waac yiem mbuo nyei ziangh maengc? Se gorngv mbuo hnamv taux zingh ginx fai zoux zingh ginx, se maaih ziex nyungc. Yietc dauh mienh daaih sienx Yesu se maiv fih hnangv. Dauh baav mbeix buatc fai benx mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh biux mengh cuotv mbuoqc horngh fai zoux mbuoqc horngh nyei sic tengx njoux ninh nyei maengc cuotv daaih liuz ninh jiez gorn sienx, fai dauh baav mbu'ndongx nyei mv buatc benx mbuoqc horngh nyei sic, mv baac yiem hnyouv ndo nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh hiuv duqv ganh ninh se zuiz-mienh, oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh dorh ninh sienx Yesu fai bieqc daaih yiem ninh hnyouv, ninh koi ninh hnyouv bun Tin-Hungh, bun mienh tengx ninh daux gaux fai ni, ninh ganh zueiz jienv nyiemc ganh nyei zuiz daux gaux bun Yesu bieqc daaih yiem ninh hnyouv, naaic yaac fih hnangv nyei, naaic yaac longx nyei. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh dauh dauh sienx Yesu maiv fih hnangv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv Yesu se benx ninh nyei Njoux Ziouv. Ninh oix zuqc maaih zingh ginx nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix daaih mangc gaax Baulo zoux zingh ginx gorngv taux ninh sienx Yesu nyei jauv se hnangv haaix, haih benx nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc. Mbuo mv zeiz dauh dauh haih hnangv Baulo fai duqv benx mbuoqc horngh nyei sic dongh ninh buatc Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei njang bun ninh ndorpc njiec mingh liuz ninh aengx souv jiez sin benx mbuoqc horngh nyei jauv. Naaiv benx norm dorngx gorn-ndoqv. Hitv dangh mbuo lomh nzoih caux jienv mangc taux dongh Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh ninh nyei maengc. Liuz mbuo mouz laanh mienh oix zuqc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo oix gomv norm biauv, biauv oix zuqc gomv duqv wuonv, hnangv Yesu yaac porv mengh benx waac-beiv. Mienh guai mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengc. Mienh hngongx mienh gomv biauv yiem sai-ziouc ndau, mv maaih gorn-ndoqv. Taux duih mbiungc maaih loc daaih, maaih gorn-ndoqv nyei biauv ziangh duqv wuonv, mv baac yiem sai-ziouc ndau nyei biauv ziouc mbaang waaic nzengc. Meih nyei gorn-ndoqv nyei sienx fim yiem haaix? Yiem sai-ziou fai yiem la'bieiv? La'bieiv se beiv taux Yesu se benx la'bieiv wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Maiv maaih haaix nyungc haih zoux duqv mbaang, maiv maaih haaix nyungc haih mborqv baaic naaiv norm gorn-ndoqv. Cingx daaih mbuo oix zuqc ceix mbuo nyei sienx fim yiem naaiv norm gorn-ndoqv. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo oix mangc taux Baulo nyei zingh ginx waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc yiem fatv nor, mbuo lomh nzoih koi Gong-Zoh Sou. Yiem Gong-Zoh Sou 22 zaang, yiem da'luoqc mingh taux 16 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie mingh gau leih maaih Ndaa^matv^gatc Zingh maiv nangc go. Wuov norm ziangh hoc aav lamh deix lungh aanx aqv. Liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux njiec gormx yie nyei sin. Yie king njiec ndau mingh, haiz maaih qiex gorngv, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Yie ziouc naaic, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Ninh dau, Yie se Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Caux yie mingh wuov deix mienh kungx buatc njang hnangv, maiv haiz caux yie gorngv waac wuov dauh nyei qiex. Yie aengx naaic, Ziouv aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ziouv gorngv, Meih oix zuqc jiez sin mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Taux wuov maaih mienh mbuox meih Tin-Hungh dingc ziangx bun meih zoux nyei nyungc-nyungc sic. Laaix naaiv henv haic nyei njang aengv yie nyei m'zing yie mangc maiv buatc. Gan yie mingh nyei mienh ziouc ken yie bieqc Ndaa^matv^gatc Zingh. Yiem Ndaa^matv^gatc Zingh maaih laanh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie. Ninh jorm hnyouv zaangc Tin-Hungh, gan longx leiz-latc yiem wuov nyei Yiutai Mienh haaix dauh yaac taaih ninh. Aa^naa^nie daaih lorz yie. Ninh souv jienv yie nyei ga'hlen gorngv, Saulo youz aah! Aengx mangc duqv buatc aqv. Wuov zanc yie ziouc mangc duqv buatc ninh aqv. Ninh yaac gorngv, Mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh ginv meih daaih bun meih hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun meih buatc baengh fim wuov dauh yaac haiz ninh ganh nyei nzuih gorngv nyei waac, weic zuqc ninh oix meih gan ninh zoux zorng-zengx mbuox zuangx mienh meih buatc jiex nyei caux haiz jiex nyei sic. Ih zanc meih zoux haaix nyungc ngaiv? Jiez sin daaih dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz nzaaux guangc meih nyei zuiz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh maaih gorn-ndoqv wuonv haic, jienv haic bun taux yie mbuo. Ih hnoi buatc liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh Baulo nyei maengc, hnangv haaix nor goiv yienc tiuv ninh nyei maengc liuz bun ninh zoux Ziouv nyei zingh ginx mienh fai zoux zorng-zengx yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou fih hnangv nyei njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mengh baeqc taux Yesu se yie mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen yaac zoux zorng-zengx bun taux Ziouv Yesu. Ziouv aac, laengz zingh meih, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh gorngv duqv mengh haic. Baulo ganh duqv gorngv zoux zingh ginx taux ninh nyei ziangh maengc hnangv haaix nor sienx Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux zingh ginx gorngv taux meih sienx Yesu nyei jauv, bun mbuo lomh nzoih daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou benx nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc, haih dorh mingh longc bun mbuo duqv fiev njiec fai bun mbuo duqv seix zaah mangc gaax mbuo sienx Yesu nyei jauv hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie oix nzutv zunv daaih hungh heic nyei benx buo kang gorngv taux sienx Yesu nyei jauv fai hnangv haaix nor zoux zingh ginx, maaih buo kang fai buo yiemc dongh mbuo zuqc hnamv taux nyei dorngx. Da'yietv kang fai da'yietv longc jienv se mbuo oix gorngv taux ndaangc mbuo sienx Yesu hnangv haaix. Naaiv se benx pou-tong dongh mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic hnangv haaix. Dangh mbuo mangc Baulo nyei nyungc zeiv gorngv taux ninh ndaangc ninh sienx Yesu ninh hnangv haaix nor. Liuz, da'nyeic kang se dongh ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc wuov ninh hnangv haaix nor sienx Yesu, Yesu hnangv haaix nor biux mengh bun ninh duqv buatc. Naaic yaac longc jienv haic bun taux meih caux yie. Gorngv mbuo zoux zingh ginx mbuo zuqc gorngv taux ndaangc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, zuiz-mienh hnangv haaix nor waaic. Taux da'nyeic, meih hnangv haaix nor jiez gorn sienx Yesu. Da'faam kang setv mueiz se Tin-Hungh hnangv haaix nor oix bun Baulo zoux nyei jauv se hnangv haaix fai ninh mbuo nyei mouz deic ninh nyei maengc hnangv haaix nor goiv yienc, hnangv haaix nor tiuv dongh ninh sienx Yesu. Setv mueiz daaih mbuo sienx liuz Yesu mbuo nyei maengc hnangv haaix nor tiuv, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor goiv yienc mingh, mbuo hnamv nyei jauv hnangv haaix. Liuz mouz deic se bun mienh buatc Tin-Hungh fai Yesu hnangv haaix nor goiv yienc mbuo nyei maengc. Naaiv se benx buo kang dongh mbuo oix gorngv taux zingh ginx nyei waac. Gong-Zoh sou 22 zaang da'6 mingh taux 16 yiemc oc, gorngv taux nyungc zeiv dongh zoux zingh ginx nyei jauv. Se gorngv mbuo hoqc hiuv naaiv, mbuo muangx liuz naaiv, mv zuqc gamh nziex taux zingh ginx, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh. Se gorngv meih oix zoux zingh ginx, mbuo oix zuqc maaih buo kang naaiv haaix. Weic naaiv da'yietv kang Baulo gorngv hnangv haaix, yiem da'4 yiemc mingh taux da'6. Ndaangc Baulo gorngv taux ninh ndaangc sienx Yesu ninh hnangv haaix nor, ninh maaih hnyouv zoux doqc. Zeiz hnangv, yiem da'4 yiemc, yie zoux doqc gan naaiv diuh jauv nyei mienh, hoic ninh mbuo taux daic maiv gunv, jam-sieqv ninh hnangv nor ndoh jienv torh daaih wuonx jienv loh. Naaiv se ndaangc ninh sienx Yesu. Baulo benx Faa^li^si Mienh, mv baac ninh maiv bieqc hnyouv taux Yesu nyei jauv ndaangc ninh sienx Yesu. Ninh doix-dekc dongh sienx Yesu nyei mienh. Ninh nyei hnyouv doqc haic. Ninh lorz za'eix, lorz hatc maaz, longc ziex nyungc za'eix weic hoic sienx Yesu nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx baamh gen lungh ndiev baamh mienh, dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, se bun Saadaan gunv ninh mbuo nyei hnyouv, bun Saadaan longc ninh mbuo nyei maengc zoux waaic haic nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc mbuo sienx Yesu hnangv haaix? Fih hnangv nyei, ndaangc mbuo sienx Yesu, maiv gunv mbuo mv daix jiex mienh, maiv gunv mbuo mv hoic jiex mienh, mv baac mbuo nyei hnyouv kungx hnamv zuiz nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv kungx hnamv ceng-hlo fai zoux zuiz, maiv a'hneiv Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, zoux pa'li pa'laaix nyei jauv. Naaic deix yietc zungv orqv waaic sic se benx dongh mbuo baamh mienh maiv hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei jauv, zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv ndaangc dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz, mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz. Naaiv se Ging-Sou gorngv duqv mengh. Zuiz nyei gong se zoux bun mienh doix-dekc Tin-Hungh. Zuiz nyei gong se bun mienh leih go Tin-Hungh, zoux waaic zoux orqv nyei jauv. Cingx daaih mbuo buatc yiem naaiv baamh gen faatv nzaanx buangv nzengc orqv caux waaic sic, weic zuqc ninh mbuo maiv taaih, maiv hnamv, maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se benx ndaangc mbuo sienx Yesu. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie ndaangc mbuo sienx Yesu, yietc dauh maengc maiv fih hnangv. nzunc baav dauh baav zoux nyei zuiz caux mbuo zoux nyei zuiz maiv fih hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ndaangc mbuo sienx Yesu, mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Cingx daaih oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo ganh se zuiz-mienh, oix zuqc nyiemc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv Saulo ndaangc ninh sienx Yesu, ninh se zuiz-mienh. Ninh yaac hiuv duqv ninh se maiv gunv meih hnamv longx nyei oix zoux longx, ninh hnamv longx, ninh hnamv daaih ninh doix-dekc dongh sienx Yesu nyei mienh benx Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh hnamv daaih naaic se fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac ei jienv hnangv naaic zoux mingh Ndaa^matv^gatc Zingh hoic mienh nyei maengc, hnamv daaih benx longx nyei, mv baac ninh zoux maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo maaih ziex dorh mienh benx mienh longx mienh, zoux longx haic nyei jauv, zoux kuv sic. Mv baac Ging-Sou nyei nza'hmien fai Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, kuv sic maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh longx mienh maiv haih tengx mbuo duqv faaux tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen maaih mienh longx mienh camv haic, yiem naaiv baamh gen longx nyei, mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, maiv goiv hnyouv sienx Yesu, maiv gunv mbuo benx mienh longx mienh ndongc haaix, mv baac maiv haih faaux tin-dorngh. Weic zuqc mbuo zoux nyei kuv sic se hnangv la'fapv nor, fai se hnangv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv maaih haaix nyungc kuv sic dongh mbuo baamh mienh haih zoux daaih bun Tin-Hungh a'hneiv. Cuotv liuz Tin-Hungh laengz daaih Yesu zoux nyei jauv hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc mbuo sienx Yesu, maiv gunv mbuo benx mienh longx mienh, maiv gunv mbuo mv daix jiex mienh, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, kuv mienh kuv sic dongh mbuo zoux yiem naaiv baamh gen maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv gunv mbuo hnamv longx zoux longx, naaic se benx longx nyei naaiv baamh gen nyei jauv, mv baac duqv njoux nyei jauv, faaux tin-dorngh nyei jauv, zoux longx maiv haih tengx meih duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx da'yietv kangx. Baulo hnamv taux ninh ndaangc sienx Yesu, ninh hnamv jienv oix mingh zorqv sienx Yesu nyei mienh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, yiem ndaamv-jauv. Yesu biux mengh bun ninh ganh duqv buatc. Ninh se benx da'nyeic kangx ninh duqv zoux zingh ginx gorngv. Ninh buatc norm domh njang zoux bun ninh king njiec ndau. Maaih qiex mbuox ninh gorngv, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Saulo ziouc naaic, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Yesu gorngv hnangv nor, Yie se Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, dongh meih zoux doqc wuov. Yesu ganh bun Baulo hiuv duqv gorngv ih zanc ninh ging borqc nyei naaic se Yesu ganh. Yesu koi ninh hnyouv bun ninh hiuv duqv gorngv ninh mingh hoic sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz sienx Yesu mienh zuqc hoic, mv baac Yesu ganh zuqc hoic weic zuqc ninh zoux nyei jauv. Weic naaiv Yesu biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh, korv-lienh ninh, biux mengh ninh ganh. Yesu zuqc hoic zuqc kouv weic ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu se dongh naaiv. Mbuo hiuv duqv Yesu siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Yesu zuqc hoic, zuqc ging borqc, zuqc mborqv, se weic mbuo zoux bun ninh, weic mbuo zoux nyei jauv yietc zungv dingc Yesu nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu mbuox Saulo gorngv, Yie se Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Baulo hnangv nor haih hiuv duqv? Baulo mv buatc jiex Yesu niaa, hnangv nor haih zoux doqc Yesu? Baulo mv mborqv jiex Yesu, weic hnangv nor haih zoux doqc Yesu? Yesu gorngv, Dongh meih zoux doqc wuov dauh. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo ganh zoux doqc Ziouv Yesu. Baulo ganh hoic Yesu, zorqv Yesu mingh ding. Baulo ganh zorqv limc ndoh jienv Yesu, weic zuqc ninh mbuo zoux bun sienx Yesu nyei mienh bun cing ninh zoux bun Yesu. Naaiv se maaih eix leiz se dongh naaic. Cingx daaih Yesu ganh gorngv, dongh Baulo oix mingh hoic sienx Yesu nyei mienh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh naaic, Baulo mingh hoic Yesu fih hnangv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, biux mengh bun Baulo duqv buatc gorngv ninh zoux nyei yietc zungv zuiz, nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei waaic sic naaic, hoic Yesu zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv se gorn-ndoqv bun taux meih caux yie. Naaiv se gorn-ndoqv bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, dongh mbuo zoux nyei zuiz yiem mbuo cuotv seix daaih, dongh mbuo hnamv cuotv zoux nyei zuiz, maiv gunv benx faix fiuv nyei zuiz fai hlo haic nyei zuiz, yiem naaiv baamh gen daix mienh zoux pli-plaaix, yietc zungv zuiz, nyungc-nyungc zuiz dongh mbuo zoux naaiv hoic Yesu, zoux zuqc Yesu, bun Yesu zuqc siouc kouv cingx daaih ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih caux yie mbuo mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Maiv gunv maaih camv nzunc mbuo oix benx kuv mienh, hnamv oix zoux longx, mv baac mbuo zoux nyei jauv hnangv Yesu gorngv mbuox Baulo nor, Yie se Naa^saa^letv Mungv wuov dauh, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Maaih ziex nzunc mbuo zoux nyei zuiz, zoux doqc, zoux hoic Yesu cingx daaih zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv Yesu biux mengh gorngv Baulo zoux nyei yietc zungv, maiv gunv dongh ninh hnamv daaih ninh benx longx nyei, mv baac ninh zoux nyei yietc zungv naaic se hoic Yesu. Yesu koi ninh nyei hnyouv bun ninh mengh baeqc naaiv norm gorn-ndoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu se dongh naaiv. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv bun mbuo hiuv duqv mbuo se zuiz-mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc kuv sic, maiv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv gunv meih zoux nyei yiem naaiv baamh gen zoux orqv nyei yietc zungv naaic, mbuo zoux hoic zuqc Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei zuiz bun Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se benx gorn-ndoqv cingx daaih Yesu tengx ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu tengx fiqv mbuo nyei zuiz ei jienv Ging-Sou nyei waac cingx daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, yie aengx naaic, Ziouv aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zoix yungz nyei mienh oix zuqc naaic naaiv joux waac. Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Haaix dauh hiuv duqv ganh zuiz-mienh oix zuqc daaih taux naaiv joux waac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Bun cing gorngv ninh oix zuqc nyiemc gorngv Yesu se ninh Njoux Ziouv, nyiemc gorngv ninh se zuiz-mienh. Ziouv aac, korv-lienh yie oc. Ziouv aac, hnangv nor tengx yie oc. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih benx cing-nzengc mienh? Oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Ziouv aac, naaiv se zoix yungz daaih oix zuqc maaih naaiv joux waac yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Ni^ko^nde^matv lorz Yesu oix hiuv duqv zoix yungz nyei se hnangv haaix. Mbuox Yesu porv mengh bun ninh, Ziouv aac, zoix yungz nyei jauv se hnangv haaix, oix zuqc hiuv Yesu se hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Ziouv aac, yie se zuiz-mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih saax duqv yie nyei zuiz, cingx daaih haih duqv benx cing-nzengc nyei mienh? Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zoix yungz se dongh naaiv. Naaiv se zoix yungz daaih nyei ziangh maengc se dongh naaiv, dongh mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic Yesu zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se da'nyeic kang. Da'yietv kang mbuo hiuv duqv mbuo ganh zuiz-mienh. Da'nyeic kang mbuo hiuv duqv, Ziouv aac, korv-lienh yie. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Tov biux mengh, tov zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, goiv hnyouv nzuonx lorz ninh, liuz ei jienv Tin-Hungh tengx. Baulo zuqc zingh ginx se hnangv naaic. Ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Liuz setv muoz yiem 14 mingh taux 16, Tin-Hungh longc dauh Aa^naa^nie daaih taux tengx ninh sienx. Liuz Ging-Sou gorngv ninh sienx liuz nyei ziangh maengc hnangv haaix nor goiv, hnangv haaix nor tiuv. Ndaangc ninh sienx Yesu, ninh hnamv jienv oix daix sienx Yesu nyei mienh. Ndaangc ninh sienx Yesu, ninh ceng-hlo zoux maux, hiuv duqv gorngv ganh se maaih banh zeic, ganh se Faa^li^si Mienh, doqc sou hlang haic nyei mienh, maaih wuonh zaang longx, maiv haaix dauh ndongc duqv ninh. Ninh yaac maaih hatc maaz, souv jiex haaix dauh, oix nuqv haaix dauh, zorqv haaix dauh yaac duqv, oix hoic haaix dauh nyei maengc yaac duqv, zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh nanv jienv lingc, domh sai mienh bun lingc daaih bun ninh maaih leiz hoic mienh nyei maengc, daix mienh duqv. Ninh mingh Ndaa^matv^gatc se maaih eix leiz hnangv naaic. Mv baac taux ndorm jauv Tin-Hungh hnangv nor goiv yienc ninh nyei maengc liuz, ceng-hlo nyei mienh tiuv daaih benx faix nyei mienh. Ninh nyei maengc tiuv nyiemc ganh zoux faix, gueic njiec Ziouv Yesu nyei nza'hmien, bun Aa^naa^nie maan ninh nyei buoz, maan ninh gorngv, tengx dorh ninh sienx Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm benx norm fangx zeiv nzueic haic bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Haaix dauh ceng-hlo zoux maux maiv haih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Haaix dauh hiuv duqv gorngv ganh se zuiz-mienh, ganh se maiv maaih haaix nyungc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, gueic njiec yiem Yesu nyei nza'hmien ziepc nzaangc jaax, nyiemc ganh se zuiz-mienh, zorqv meih nyei cong-mengh zoux maux nyei jauv zoi guangc mingh, ding jienv ziepc nzaangc jaax, zengc njiec nyei se mbuo nyei hnyouv mun, nyiemc zuiz nyei hnyouv, hiuv duqv ganh dorngc nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, haaix dauh hiuv duqv hnyouv mun nyei mienh, Tin-Hungh maiv mangc piex hnyouv mun nyei mienh. Tin-Hungh mbuox Aa^naa^nie gorngv Tin-Hungh ginv Baulo daaih hnangv haaix nor, Tin-Hungh biux mengh liuz bun Baulo zoux zorng-zengx zunh kuv fienx. Naaiv dauh Aa^naa^nie dongh Ging-Sou gorngv ninh se benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, zuangx mienh yaac taaih ninh nyei maengc, daaih lorz Baulo dorh ninh sienx. Liuz Ging-Sou gorngv, sienx liuz meih weic haaix diuc mv jiex wuom nyei leiz? Dorh ninh aengx jiex wuom nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, dinh hnoi mbuo oix mangc gauh muonc deix taux naaiv deix dorngx gorngv Baulo nyei maengc maaih mbu'ziex dauh mienh dongh maaih buonc yiem ninh nyei maengc. Mv baac ih zanc yiem naaiv mbuo gorngv hnangv naaiv. Ndaangc ninh sienx Yesu, ninh hnangv haaix nor benx zuiz-mienh, liuz Yesu hnangv haaix nor biux mengh bun ninh hiuv duqv Yesu, liuz ninh nyei maengc tiuv hnangv haaix, ninh nyei mbaeqc dongh ninh hnamv oix benx Faa^li^si hoic mienh, mv baac ih zanc ninh sienx Yesu liuz, ninh hnamv nyei jauv se tiuv mi'aqv, hnamv oix tengx mienh hnangv, zeiz nyei fai? Ninh gunv lorz qangx zoux zorng-zengx, lorz qangx bun mienh hiuv duqv Yesu. Naaiv se ninh nyei maengc goiv yienc mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh goiv ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh sienx liuz Yesu, ninh zuqc jiex wuom nyei leiz. Maaih ziex dorh mbuo mienh sienx Yesu. Se gorngv mbuo gengh zoix yungz daaih nyei mienh sienx liuz Yesu, hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx ngaih oc. Ging-Sou gorngv, weic haaix diuc ngaih? Oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz maiv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv zeiz tengx mbuo duqv njoux, mv baac jiex wuom nyei leiz bun cing mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux, sienx liuz jiex wuom nyei leiz benx yietv benx nyeic daaih. Weic naaiv sienx liuz Yesu mv kangv jiex wuom nyei leiz bun cing mv bieqc hnyouv fai maiv muangx Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex dorh mienh dongh sienx liuz Yesu haih gorngv maiv kangv jiex wuom nyei leiz weic zuqc bieqc hnyouv dorngc camv haic. Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx meih, se gorngv meih sienx liuz Yesu, maiv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz, mingh lorz fin-saeng yiem meih nyei dorngx nitv fatv nyei caux ninh mbuo jiu tong. Se gorngv meih za'gengh hiuv duqv dingc meih duqv njoux zoix yungz daaih, tov Tin-Hungh tengx bun meih caux fin-saeng yiem jiu-baang fai yiem haaix caux ninh mbuo caangh laangh lorz za'eix jiex wuom nyei leiz. Mv dungx ngaih, mv dungx ngaih. Maaih ziex dauh ngaih, maiv hietv hnyouv taux norm dorngx, mv buatc jiex wuom nyei leiz longc jienv. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu za'gengh zoix yungz daaih nor, tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo mingh lorz fin-saeng, maaih za'eix tengx mbuo oix zuqc gaanv jiex wuom nyei leiz. Maaih ziex norm dorngx se hoqc i buo hlaax fai bun mbuo bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz tengx dorh yaac duqv nyei. Ging-Sou gorngv maiv dungx ngaih. Bun cing oix zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc mv nangc camv, mv baac yie oix nzutv zunv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo gorngv nyei se mbuo mangc taux zoux zingh ginx nyei za'eix. Baulo hnangv haaix nor zoux zingh ginx, aengx bun nyungc zeiv bun mbuo zuotc gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux zingh ginx. Se gorngv mbuo oix zuqc zoux zingh ginx, mv zuqc gamh nziex zoux zingh ginx nyei jauv. Mbuo oix zuqc gorngv da'yietv, ndaangc mbuo sienx Yesu hnangv haaix, liuz Yesu hnangv haaix nor bieqc daaih yiem meih nyei maengc. Meih muangx haiz kuv fienx yiem dienx taaih fai ni, fai muangx haiz yiem mienh zunh daaih fai ni, meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv dongh meih nyiemc zuiz gorngv yie se zuiz-mienh, naaiv se Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv meih nyei maengc, meih zoux nyei sic hnangv haaix nor tiuv, hnangv haaix nor goiv yienc, caux hopv jienv diuv, caux zoux pa'li pa'laaix, bun cing meih maiv bieqc hnyouv sienx fim nyei jauv. Naaiv se zoux zorng-zengx fai zoux zingh ginx nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi se gorngv mbuo zoix yungz daaih, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih mbuo ganh nyei zingh ginx waac dongh Tin-Hungh zoux gong yiem meih nyei maengc. Se gorngv meih haih fiev nzaangc, fai se gorngv meih jangx mv nangc duqv, meih haih fiev maaih qangx hnamv bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, meih haih fiev njiec daaih yiem jienv zeiv gorngv taux meih ndaangc sienx Yesu naaic. Hnamv daaih mbuo haih fiev duqv nzengc haaix nyungc, mv baac mbuo fiev maaih haaix nyungc yiem zuiz nyei buoz-ndiev naaic hnangv haaix, nzutv zunv daaih ndaangc sienx Yesu hnangv haaix, liuz Yesu hnangv nor bieqc daaih yiem meih nyei maengc da'nyeic kang naaic meih fiev. Fiev liuz da'faam kang, meih sienx liuz Yesu naaic maaih haaix nyungc goiv yienc yiem meih nyei maengc meih fiev njiec daaih. Weic naaiv benx buo kang longc jienv nyei dongh bun mbuo haih zoux zingh ginx. Liuz mingh taux haaix mbuo haih longc naaic taan bun mienh. Mingh taux haaix mienh naaic mbuo, meih hnangv haaix nor sienx Yesu, meih haih gorngv duqv maaih yietv maaih nyeic gorngv jienv mingh. Mv zuqc gamh nziex. Naaiv se mbuo nyei sienx fim. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong, mv maaih dorngc, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh nyei zingh ginx waac haih dorngc. Mv baac mbuo hnangv haaix nor haih taan bun mienh, hnangv haaix nor haih bun mienh mengh baeqc taux Yesu yiem mbuo nyei maengc, se meih goiv yienc hnangv haaix, zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo za'gengh maaih zingh ginx waac dongh mengh baeqc nqaengc nyei, hiuv duqv dingc naaiv dauh za'gengh zoix yungz daaih benx meih nyei zingh ginx waac caux yie nyei zingh ginx waac, bun mienh za'gengh buatc Yesu hnangv haaix nor goiv yienc meih nyei maengc, hnangv haaix nor goiv yienc yie nyei maengc. Naaiv se zoix yungz daaih ei Ging-Sou. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih oc, tengx yie fih hnangv. Ih hnoi se gorngv haaix dauh maiv gaengh zoix yungz, fai haaix dauh maiv gaengh mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, maaih nyei fai? Se gorngv oix sienx ih hnoi, oix sienx Yesu, fai yie sienx liuz Yesu yaac mv mengh baeqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie, oix daux gaux yietc nzunc yaac duqv. Fai se gorngv yie maiv mengh baeqc taux duqv njoux nyei jauv, ih hnoi oix benx jiez gorn saauv da'yietv, mv dungx nyaiv, mv dungx zuov. Maaih ziex nzunc mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh fai sienx Yesu, mv baac mbuo mv hiuv duqv mengh baeqc taux zoix yungz daaih. Hnangv naaic, mv dungx nyaiv, dongh oix zuqc jiez gorn saauv yietc. Gauh yaauc jiex mbuo mv duqv jiez gorn yiem mbuo nyei sienx fim. Liuz taux setv mueiz mbuo mv bieqc hnyouv fai mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei mouz deic se hnangv nor, zaah mangc mbuo nyei sienx fim, zaah mangc mbuo nyei zingh ginx waac, mbuo za'gengh zoix yungz daaih nyei fai? Se gorngv mbuo za'gengh zoix yungz, Singx Lingh oix mbuox meih, meih mv zuqc gamh nziex, meih hiuv duqv dingc. Mv zeiz gorngv meih hoqc hiuv, mv baac Singx Lingh mbuox meih hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi yie za'gengh zoix yungz daaih. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx haiz Ging-Sou nyei waac, yie duqv zaah mangc yie ganh nyei hnyouv, ganh nyei ziangh maengc. Yie hiuv gorngv yie oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, benx yie nyei Njoux Ziouv. Tov Ziouv nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Jiex daaih yie mv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc, mv baac ih hnoi yie za'gengh hiuv duqv dingc Yesu se yie nyei Njoux Ziouv. Yesu se dongh bun yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Ziouv koi yie nyei hnyouv, tengx yie haih souv wuonv. Naaiv se yie nyei gorn-ndoqv. Yesu zoux la'bieiv-baengc, zoux yie nyei gorn-ndoqv, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Tov meih bieqc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv, bun yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv, bun yie haih sienx meih. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux fungx yie nyei maengc bun Ziouv dorh. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv oix mengh baeqc gauh camv faaux, maaih hnyouv waac naaic bieqc hnyouv tov jiu tong caux mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.